Oh, good afternoon, everyone. Oh, yes, it's time for Bible lecture. For the past 2 weeks, we have shared the Word of God about sin. If we just revise what we have been saying, is that through one man, Adam, sin has entered into this world. We're all descendants of Adam, which makes us all to be under sin from the moment we are born. Is that right, everyone? Is there anyone here who was not born under sin? No, we were all born under sin. And the Bible says that it's not just a sin that has come upon men. Bible says that death has also spread among us. Is that right? So in God's eyes, when God sees us, we are already people who are separated from God due to sin. And we have become dead in God's eyes. That's why when God sees us, God considers us as a dead beings. Now before we go on, I want to open to Genesis chapter 6. What does Bible say about us human beings? Genesis chapter 6 verse 5. Genesis chapter 6 verse 5. Yes. Let's read all together here. Ready? Begin. Then the Lord saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every intent of the thoughts of his heart was only evil continually. What does Bible say here? Lord saw, God saw. God saw the wickedness of men. Now there is a way how you see yourself, and there is a way how God sees us. Now let me ask you a question. Yes, it's true that we are born under sin, under Adam. But are you always evil? I mean, when I say always evil, how many hours is there in a day? 24 hours, right? Is that right? 24 hours in a day. How many days for a week? 7 days, right? 7 days in a week. And for 1 year is how many days? 365. 24 hours each day, 7 days in a week, 365 days in a year. From the day you were born until today. If we are saying, according to this verse, that you have always been evil, will you agree with the Bible? What? Even this time, you're sitting down to listen to the word. This cannot be evil. Maybe you might think like that. But that's your perspective. It's you seeing yourself like that. Bible says, again here, verse 5. Lord saw the wickedness of men, and was great in the earth. And then what does it say?
every intent of the thoughts, nde ndingalo zilizonse za m'maganizo a mitima yawo, every intentions lingalo lililonse or thought of his heart la m'maganizo a mitima mwa anthu was only evil continually. linali loyipa be lokhalokha. How does God see us? Nde mulungu amationa motani? Whether you are here to Ndiga listen to the word, uli pano umvetsera even mawu, those times when you're trying to help other people, ndiye ngakhale nthawi imene ukuyeseranso mwina kuthandiza anthu ena, God said every intention, whether it's good or bad, it doesn't matter. nde mulungu akamba kuti lingalo lililonse kandi labwino kandi loyipa zile In ntchito God's eyes, m'maso mwa mulungu, everything that we humans do, nde chilichonse chimene anthu timapanga it's what? ndi chotani? Good or evil. Ndi chabwino kapena choyipa? Some are good, some are evil. Ndi akamba kuti chabwino china ndi choyipanso, Or all combined together, it's evil. nde kapena zonsezi kuphatikiza ndi zoyipa. All the intentions of your thoughts are what? Nde lingalo lililonse la mmitima yanu ndi lotani? Is what? Ndi lotani? This is what is difficult to Izi nde ndi explain. zimene zovuta kwambiri kumvetsetsa. As a pastor, I really want you to understand this heart of God. Ndeno ngati ne mbusa ndimafuna mumvetsetse I can mtima say wa that Mulungu. this is one of the most important things that we must learn in learning faith. Ndeno ichi ndi chinthu chofunikira kwambiri chimene anatiphunzire ngati tifuna kuphunzira chikhulupiriro. Sadly, Malawi is a Christian nation. Koma I zomvetsa mean, that's chisoni. not sad. That itself is not sad. Nde ichi sichomvetsa chisoni ngati Malawi But you idapezeka have Khristu. been influenced with the Christianity. Komano tinatsogozedwa ndi chikhristu chimenechi. And from the beginning, the Christianity in Malawi did not teach people that we were evil. Ndeno kuyambira pachiyambi chikhristu cha ku Malawi sichinaphunzitsa anthu kuti ndife oyipa. Instead, many preachers, pastors have been encouraging you to be a good person. Ndeno olalikira ambiri akhala kuti tsogoza kuti tikhale anthu abwino. You're good. Ndi wabwino. You must help the poor. Nde uthandize Be a ovutika. good citizen. Nde ukhale nzika yabwino. Right? Sichoncho. So as you have been influenced for about 120 some years with Christianity here in Malawi, Nde mmene tatsogozedwera mwina zaka 100 chakuti kuno ku Malawi ndi chikhristu. people just thought that being a good person is serving God. Ndeno anthu amaona ngati kungokhala munthu wabwino ndi kumtumikira Mulungu. Well, sorry to break that. Ndebe pano pophwanya izi. Even that is not a part of God's worshiping. Komano ichi simbali imodzi ya chipembedzo cha Mulungu. Heaven, I want you to meet with the clear heart of God. Nde ndifuna mukumane ndi mtima wa chindunji wa Mulungu. I don't want you to meet with just outwardly Christianity teachings. Nde sindifuna mungokumana ndi chiphunzitso cha chikhristu cha I want you to kunjachabe. see yourself with the eyes of God. Nde ndifuna ino mudzione ndi maso a Mulungu. If you don't understand this part, Nde ngati simumvesesa mbali iyi, then continuously you're going to desire for you to worship God well, believe God, help the poor, and you think that this will make you to go to heaven. nde mkozo maganiza kuti anani ndikhulupirire Mulungu bwino, nani ndithandize ovutika, izi zikhoza kunditengera kumwamba. But everyone, Koma aliyense by your deeds, ndi ntchito zanu, in other words, through your work, nde kutengera ndi ntchito yanu, no one can go to heaven. palibe amene akhoza kupita kumwamba. God does not allow. Nde Mulungu sangalole. Now we'll come to that. Nde tikamba zimenezi. First of all, Choyambirira, then I need to explain to you. nde chimene ndifuna I kufotokozereni. have a point here. Nde ndi chimene ndifuna Why kufotokozereni. does God say that we are only evil continually? Ndeno ndi chifukwa chani Mulungu akamba kuti ndife oyipa mopitirira. When I see you, you don't look evil. Nde ndikakuona simukuoneka anthu oyipa. Big eyes. Nde m'maso mwanu. Yeah, I envy your eyes. You have very big eyes. Sorry, I don't have such a big eyes. Nde ndimachitira nsanje maso anu, ine ndilibe maso akuluakulu choncho. But don't worry, with the small eyes, I can see everyone. Nde ndi maso ang'onowa ndikuthanso kumuona aliyense. Understand? Mumvetsetsa. Everyone, what is the perspective of God when He says it's evil to you? Ndeno cholinga cha Mulungu mmene akuonera akanena kuti ndi oyipa akunena kuti chani? Does it mean that every now and then we just have evil thoughts? We just think about stealing, killing, and healing, and like hating people, fighting? That's not the kind of evil Bible is talking about. Kamene angokamba kuti nthawi zonse limene timaganiza zokuba zomenyana ndi kulimbana ndi anthu sikuyipa kumene Bible lifotokoza.
Everyone, we have been talking about the nature of man. nde tinakamba za chibadwa cha munthu. Our nature came from where? Ndeno chibadwa chathu chichokera kuti? God gave us this nature, Nde Mulungu anatipasa chibadwa chimenechi? or the knowledge of good and evil gave us the nature? Kapena chidziwitso chabwino ndi zoyipa chinatipasa chibadwa chimenechi? Where did the heart, the idea of I should do good, I should be a good person, where did this come from? Nde ganizo ili loti ndikhale wabwino ndichite zabwino limachokera kutiko? From where? Likuchokera kuti? From the tree of Nde kuchokera ku mtengo wake uti? knowledge of good and evil. Wakuzisa zabwino ndi zoyipa. Who made us to eat this? Did God say eat this? Nde anatipangisa tidye ndi ndani? Mulungu ananena kuti tidye? Why do you think God said do not eat this tree? Nde muganiza kuti yani chifukwa chani Mulungu ananena kuti musadye mtengowu? Because once you get this nature, Chifukwa choti mukangokhala ndi chibadwa chimenechi, once this nature comes inside you, nde chibadwa chimenechi chikangobwera mwa iweyo, you will be confused about God's righteousness with human righteousness. nde muzapombonedzeka pa chilungamo cha Mulungu ndi chilungamo cha munthu. You understand? Mumvesesa? That's why even today preaching the word to people are so difficult, because everybody has their own good things they have done for God. Nde ingakhale masiku ano kulalikira mawu a Mulungu ndi zovuta kwa anthu chifukwa aliyense ali ndi zabwino zimene afuna atapanga kwa Mulungu. But everyone, we're not talking about what you have done good or bad. Koma ine sindikamba za zabwino zimene mwapanga kapena zoyipa Why zimene Bible mwapanga. say that we are evil Ndi chifukwa chani Baibulo likamba kuti and we ndife are oyipa? only evil? Nde oyipa kopitirira It's because we have become disconnected from God. chifukwa tinalekana ndi Mulungu. Understand? Mumvesesa? The point is that we and God, we have become what? Disconnected. Nde nkhani ndiyoti tinalekana ndi Mulungu. Like I said, we have been cut off from God. Tinadukana kwa Mulungu. And God calls us now flesh human beings. Nde Mulungu akutirana kuti anthu athupi la nyama. I explained that to you, right? Ndinafotokoza zimenezo kwa inu. Is that right? Si choncho? Everyone, if you see here, Genesis chapter 6, verse 3, Nde tikaona Genesis chapter 6 verse ya 3. it's describing about this word. Ndi akufotokoza za zinthu zimenezi. Let's read all together. Tonse tiwerenge pamodzi. Ready? Tikonzeke. Begin. Tiyambe. And the Ndipo Lord said, anati, Yehova, my spirit Mzimu shall wanga not suzadana strive with ndi man anthu forever, nthawi zonse. for he is Chifukwa indeed ndiwo flesh. thupi la nyama. Yet his days Koma shall masiku be ake adzakhala zaka 120 limodzi years. What does Bible say? Ndi Baibulo kamba kuti chani? God is saying God's spirit Ndi Mulungu akamba kuti mzimu will wake never strive, will never work together with men, never walk together with men. suzalumikizananso suzagwira ntchito limodzi ndi munthu. Because our existence, Chifukwa kupezekera kwathu God's existence, ndi kupezekera kwa Mulungu is now different. nde ndikosiyanano. Do you understand? Mumvesesa? Do you understand, everyone? Mumvesesa aliyense? The way how we are made and the way how God exists is different. Nde mmene tapangidwira ndi mmene Mulungu amapezekera ndi zosiyana. What does God consider righteous? What does God consider is good? Nde Mulungu chimene amachitenga kuti cholungama kapena ndi chabwino ndi chani? If you want to be good, you need to have eternity like God. Ndeno inu ngati mufuna mukhala abwino munene mukhala amuyaya ngati Mulungu. You need to have what? Munene mukhale chani? Eternity. Amuyaya. But everyone, do you have eternity in your life? Koma inu mumakhala kwa muyaya? You're getting old, right? Mukula. And we die, right? Nde timafa si choncho? Is that right? Si choncho? Bible says your days, now you have become flesh human beings, disconnected from God. Nde mwakhala thupi la nyama mwadekana ndi Mulungu. Your days will be how many years at the maximum? Ndeno masiku ano adzakhala akachuluka ndi angati? How many? Angati? Yes, your days is only 120 years. Ndeno zaka zanu ndi 120 basi. You and I, we are different. Inuyo ndine ndosiyana. I'm an eternal God. Ine ndi Mulungu amuyaya. You're not eternal human beings. Inu si anthu amuyaya. When God made us in His image. Nde Mulungu potilenga anatilenga mu God chilengedwe made chake. us, God made Adam and Eve to live eternally like God. Nde Mulungu anapanga Adamu ndi Hava kuti akhale kwa muyaya ngati Mulungu. Do you understand? Mumvesesa? But what did God say? Koma Mulungu anena kuti In the chani? day you eat this fruit, Nde siku limene udzadya chipatso ichi, you shall what? uzatani? Surely die. Uzafa ndithu. Adam and Eve ate or not?
nde Adamu ndi Hava anadya sanadya? They ate. Anadya. So what came upon us? Nde chimene chinabwera pa ife ndi chani? What came upon us? Chinabwera kwa ife ndi chani? Sin and Chimo death. ndi imfa. We did not die instantly that moment, Sanafe nthawi yomweyo, but difference from God, the different existence from God is that we are given now maximum 120 years. nde kungolekana kusiyana ndi mmene Mulungu alilimu anapereka zaka zikachuluka ndi 120. We die. Timafa. We what? Timatani. Are we same with God or different then? Nde ife ndofana ndi Mulungu amene ndi osiyana. Does God die? Mulungu amafa? He doesn't die. Samafa. How about us? Nanga ife bwanji? We die. Timafa. You see, our existence is what? Nde kupezekera kwa ife ndi chani? It's different. Ndikosiyananso. You get what I'm saying? Mumvesesa zimene And in ndikukamba. God's eyes, Nde m'maso mwa Mulungu. we being different from God, Nde kungosiyana ndi Mulungu. that difference, Kusiyana ukuku. that being different, Ndeno kungokhala osiyana. it's what? Ndi chani? It's called evil. Nde zikutchedwa kuti ndi zoyipa. Do you understand? Mumvesesa. Do you understand? Mumvesesa. So as you're born, Ndi pamene timabadwa. like there's a saying, we are born to die. Nde pali mawu amene amanena kuti So tinabadwa our kuti faith tidzafe. is already, from the day we were born, we are different from God. Nde kungobadwa kokhako tinasiyana ndi Mulungu. Which means that we are what? Kutanthauza Evil. kuti ife ndi oyipa. We are what? Ndife otani? Evil. Ndife oyipa. Why are we evil? Ndichifukwa chani tili oyipa? Because we commit sin? Chifukwa tachita machimo. Before we even do anything, Tisanapange kalikonse. we are what? Ndife otani? Different. Ndi osiyana. We are what? Different from God. Ndife osiyana ndi Mulungu. Do you understand? Mumvesesa. Do you understand? Mumvesesa. Everyone, that's why when God sees you, Nde choncho Mulungu akakuona. you're no longer His creation. Nde sichilengedwe chakenso. You're no longer the image of God. Sichithunzithunzinso cha You're Mulungu. different. Ndinosiyana. We're not of His own. Sifeso ayeyo. That's why when God sees us, we are what? Ndifake Mulungu akationa ndife otani? We are good Ndife abwino. or we are evil? Kapena ndife oyipa. Huh? Why are we evil? Ndichifukwa chani tili oyipa? Because I stole something, that's why evil? Chifukwa ndaba china chake ndi ndakhala oyipa? Huh? Because I killed someone, that's why I'm evil? Chifukwa ndapha wina wake kapena ndimene ndili oyipa? Bible is saying, Ndi Bible ukamba. from the beginning, Kuyambira pachiyambi we were evil ndife oyipa. because we have disobeyed God and became flesh human being. Nde sitinamvere Mulungu tinakhala anthu athupi. Do you understand? Mumvesesa. Do you understand? Mumvesesa. Now we want to do good. Nde tifuna tipangeno zabwino. But this goodness is not from God's heart. Nde ubwino uwu suchokera pa mtima It's wa from the Mulungu. knowledge of the good and evil Satan has planted in you. Ndeno uchokera pa chitsutso chabwino zoyipa chimene Satana anadzala mwa ife. And like we have read in Romans chapter 2 verse 14, Ndi monga tinawerenga kwa Roma chapter 2 verse ya 14. now we are no longer having an image of God. Nde sitili ndiso ndi chithunzithunzi cha Mulungu. But here, let's read all together. Tonse tiwerenge pamodzi apa. Ready? Tikonzeke. Begin. Tiyambe. For when Gentiles Pakuti who do not have the law, by nature do the things in the law, these, although not having the law, are law to themselves. pakuti pamene anthu a mitundu akhala opanda lamulo amachita okha za lamulo omwewo angakhala alibe lamulo adzikhalire okha lamulo. Now, everyone, let's focus here. Ndiye tikhale ndi chidwi apo. We and God, we are same or different now. Ifeyo ndi Mulungu ndife amodzi kapena osiyana? We're same or different. Ndife ofanana kapena ndife osiyana? We are what? Ndife otani? Same or different? Everyone, please answer. I want to Let- see everyone answer. Tifuna Same or muzimva different? lesa Same or different? Same or different? Yes, we are different with God. ndiye ndife osiyana ndi Mulungu. But now here's a confusion. Ndi apa kumalizisa. You want to do good, Ndiye mufuna mupange zabwino. right? Si choncho. Where did that nature come from, wanting to do good?
kodi ichichi chikuchokera kutiko chofuna kukhala wabwino? Is it God telling you to do good? Kodi ndi Mulungu amene akuwuzani kuti mukhale Or abwino? in your nature, Kapena ndi chibadwa chanu? you know that you have to do good. Mumadziwa kuti mumafunika mukhale abwino. Where is the goodness of man coming from? Nde ubwino wa munthu ukuchokera kutiko? Huh? Where is the goodness of man coming from? Nde ubwino wa Mulungu wa munthu ukuchokera kuti? I should help the poor. Anthandizo ovutika. I should keep the commandments. I should pray. Where is this goodness coming from? Nde ubwino umene ukuchokera kutiko? You see, you cannot answer. Why? Isn't it from God? Nde simungayankhe kodi zikuchokera kwa Mulungudi? Everyone, there is a way how you can differentiate the goodness which come from God and the goodness which come from human beings. Nde pali kusiyanisa kumodzi umene mungasenene siwene ubwino waku umene uchokera kwa Mulungu ndi umene uchokera kwa munthu. If you are saying, if you have been taught or been hearing that we should keep the commandments, Nde iniwo ngati munamva kuti tinene tisunge lamulo, that is not a teaching from God. nde ichichi si chiphunzitso chochokera kwa Mulungu. If you went to church and if that preacher said you have to keep the 10 commandments, Nde ngati mapita kuchalichi ndi olalikira manena kuti munayena musunge malamulo, that is not the righteousness of God. ichichi si chilungamo chochokera kwa Mulungu. But let me just ask you, Nde ndifuna how kukufunsani. many of you have been told that you should keep or at least try to keep the 10 commandments? Ndi angati mwa inu Raise your amene munaudzidwa kuti tinene If that is tiyesese a- kapena tisunge malamulo That khumi. is the kind of message you have been hearing. Raise your hand. Nde ngati tinamvako zimene zizi timike manja. Oh, we did this last time. Nobody? Palibe? Then what are you told to do to wash your sins? Nde anakuphunzitsani kuti chani kuti muyeretse machimo anu? Pray for forgiveness? Kupemphera chikhululuko? Pray for forgiveness? So did you pray for forgiveness? Nde munapemphera chikhululuko? Did you pray for forgiveness? Mapemphera chikhululuko? Did it wash away your sin? Nde zinayeretsa machimo ako? Or you're still a sinner in your heart? Kapena ndi ochimwa abe mu mtima mwako? What's this? I don't know means that you have sinned. You don't have faith. That means I have sinned. Nde kuti chonchi nde kuti ulibe chikhulupiriro ndi You ochimwa. have prayed for forgiveness? Nde amene munapempherako chikhululuko? Raise your hand then if you have been taught to pray for forgiveness. Nde ngati munaphunzitsidwa kuti munanena mupemphere chikhululuko chimikani manja. Few people, only 4, 5 people, 6 people. Anthu sikisoka. Then I want to hear from everyone. Nde ndifuna ndimve kwa Until aliyense. everybody answers, I'll ask. Then what is another way of washing away sin? Nde amene simunayankheni nde ndikufunsani njira yoti mukhoza kusukira machimo anu ndi njira yanji? Another way to wash away sin. Njira ina yosukira machimo ndi njira yanji? What do you have to do? Munenera mpange chani? One, we have to keep the commandments. Another one, Nde pray njira for yamba unena forgiveness. sunge malamulo upemphere chikhululuko. What else? Inayo ndi chani? How does other people believe that your sin is washed away? Nde ena mumakhulupirira motani kuti machimo anu ayeretsedwe? Well, you have to be baptized? Munena mbatizidwe. Raise your hand if you say, I have to be baptized. Nde takwezaniza nyanga muna kuti nena ndibatizidwe. No one? Then what do you do? Nde mmatani? What do you do? Iwo matani? What do you do to wash away your sins? Nde umapanga chani kuti chimo lako liyeretsedwe? I have no idea. Then you're a sinner. If you die today, you will go to hell then, right? Nde ukafa ukapita kugahena si choncho? Right? Si choncho? Oh. She's saying, yes, I'm going to hell. Nde akuvomera kuti anzapita kugahena. That's the reality of today's Christianity. Nde ndi mmene chilili chikhristu cha masiku ano. People don't know what exactly they have to follow or believe. Nde anthu sadzindikira kuti anenera asatire chani kapena asasatire chani. Only thing left in you is just the nature thinking that I have to do good. Nde chimene chinasala mwa inu basi ndi chidziso chokha kuti But now I'm standing here telling you that even the goodness that you do is not from God, it's from knowledge of good and evil. Nde ndikuwuzani kuti ichi sichokera kwa Mulungu, chichokera koma ku chidziwiso cha zabwino ndi zoyipa. What do we do? Ndiye tinenera tipange chani? Right? Well, first of all, Choyambirira, you have to know who is God. ndiye tinenera tidziwe kuti Mulungu ndi ndani choyambirira. Let's look here Tione apa. in Romans chapter 1 for a moment. Ndiye kwa Roma chapter 1.
If you see Romans chapter 1, tikaona Roma chapter 1 let's see from verse 18. ndi tuone kuyambira verse ya 18. This is a very interesting verse here. ndi verse yosangalatsanso kwambiri. For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men. Pakuti mkwiyo wa Mulungu ochokera kumwamba woonekera pa chisapembedzo chonse ndi chosalungama cha anthu. Now when you see the word ungodliness, ndi chisapembedzo ichi many people think ndi anthu ambiri amaganiza our wrath of God is what? Anger, right? ndi uwu ni mkwiyo wa Mulungu. God will curse. ndi Mulungu atemberera. He's going to show his anger. ndi aonesa mkwiyo wakewo. Anything that is ungodliness and unrighteousness. ndi chilichonse chosapembeza ichichi ndi chosalungama. Is that right? si choncho. Is that right? si choncho. Now let's take for example, ndile nti chisanzo you have prayed, God, ndetu pemphera Ambuye please forgive me. mundikhululukire I will not commit sin. sinzachitanso machimo. Is this ungodly? kodi izizi ndi chosapembeza ichichi? Is this unrighteousness? kodi ichi ndi chosalungamanso? Please answer. Muyankhe. I'm not asking you for right or wrong answer. Just your opinion. ndiye ndingofuna Mulungu You have ndimumva mmene sincerely muganiza. kneeled down and prayed before God. God, I have sinned. Please forgive me. ndiwo gwada mudzipereka ndunena kuti Ambuye mundikhululukire. Is this ungodly? kodi ichi ndi chosapembeza? Can we say this is unrighteous? ndiye tikhozonena kuti ichi ndi chosalungama? It's righteous. ndi cholungama. This is why it's a problem. ndi apa ndipene pali vuto. It looks like it's righteous. inde zikuoneka ngati But let me nzolungama. ask you one more question. ndiye ndifuna ndifunse funso lina. And if I did pray, God, please forgive me, I will not commit sin. ndiye ngati ndapemphera kuti Ambuye mundikhululukire sinzachitanso machimo. 1 week later, ndeno sabata when you go ibwera back to church, ndi ukapita ku chalichi how do you pray? umakapempheranso motani? God, thank you. I did not commit sin. Do you pray like that? Ambuye ndikuthokozani sinachite machimo. ndimapemphera mwachoncho? Then what do you pray? mapemphera motani? Don't you pray the same way? ndiye simpempheranso mwachonchobe? God, please forgive me. I will not commit sin again. ndi Ambuye chonde mundikhululukire ine sinzachitanso chimo. Is that right? si choncho? Is that right? si choncho? Now, you see, when I pray, God, please forgive me, I'll not commit sin. Does this look ungodly to you? ndeno ukanena kuti Ambuye mundikhululukire sinzachitanso machimo, kodi ichi chikuoneka ngati chosapembeza ichichi? If I kneel down, sincerely crying, God, please forgive me, I'll not commit sin. I was so evil, please forgive me one last time. ndiye ukagwada basi pansi modzipereka ndonena kuti Ambuye chonde mundikhululukire ine sinzachitanso Problem chimo. is, in your eyes, ndi m'maso mwakomo does this look ungodly to you? kodi ichi chikuoneka ngati chosapembeza m'maso mwako? No, it seems like you are seeking for God's grace and mercy. ndi zikuoneka ngati kusakasaka chisomo ndi But chifundo cha I'm not Mulungu. talking about that kind of prayer at the moment. ndi kumano sindikamba za pemphero ilili pa nthawi iyi. After 1 week, when you go back to church, ndiye ukapitanso sabata ikatha has ukapitanso that kuchalichi. prayer really washed away sins for you, or are you still praying for forgiveness? ndiye pemphero ilili linasukadi machimo ako kapena upemphererabe chikhululukochi? You still pray for forgiveness, right? ndiye ukupemphererabe chikhululuko. Is that right? si choncho? What does that mean? zikutanthauza kuti chani? Did that prayer effectively help you to wash away your sins? ndiye pemphero ilili linakuthandiza kuti usuke tchimo? Did it wash away your sins? ndiye linasuka tchimo lako? That's what I'm asking. izi zimene ndikufunsa. If that prayer, that moment looks good, but if it did not wash away your sins, ndiye apa pazikuoneka zabwino kumano ngati zosatira zake sinasuke tchimolo, you don't call that godly. ndiye ichichi ndiye sungachitchule kuti chopembeza. Result of praying for forgiveness, ndiye chosatira ichi chopemphera chikhululuko. people pray over and over and over and over again, ndi anthu amangopemphera mobwereza ndi and mobwereza. yet you're expecting God to forgive you. ndiye mukuyembekezera kuti Mulungu akhululukireni. That itself is not an image of God. ndiye ichichi chokhachi si chithunzithunzi cha You see, Mulungu. what Bible is saying, what is ungodly, ndiye Bible zimene ukamba kuti chosapembezazo ndi you are ichichi. changing God's message, God's power, God's
all eternity, nde mukusintha chithunzithunzi cha you're mulungu changing the doctrines around to make it look like human beings. ndeno mukusintha chiphunzitso chake chioneke ngati cha munthu. Look here, Tione apo verse 21. verse ya 21. Let's see. Let's see from verse. Okay, let's continue. Verse 19. Ndiye tiyambire verse 19. Because what may be known of God is manifest in them, for God has shown it to them. Chifukwa chodziwika cha mulungu chaonekera kwa mkati mwawo pakuti mulungu achionetsera kwa iwo. Now, there's something God wants to know, let you know. Nde pali china chake chimene mulungu afuna mudziwe. Okay, go back to verse 18. Tibwere ku verse 18. Here, Bible says, the wrath of God is revealed from heaven Pakuti mkwiyo wa mulungu waonekera kuchokera against kumwamba. all ungodliness and unrighteousness, right? Waonekera pa chisapembedzo chonse ndi chosalungama chilichonse. But listen carefully. Ndi mumvesese bwino. Even though I pray, God, please forgive me. Nde ngati upempherabe kuti ambuye chonde What I want to mukhululukire. say is that is also ungodliness. Nde chimene ndifuna ndikambe ine chichinso chosapembeza. What? Chani? God, please forgive us from our sins. That is what? Nde ambuye chonde mukhululukire ichichi ndi chani? That too is ungodly. Nde chichinso chosapembeza. Why? Chifukwa chani? Because it cannot wash away your sins. Nde chifukwa kuti sichingasuke machimo ako. Understand? Mumvesesa. Do you understand? Mumvesesa. If it cannot wash away your sins, Nde ngati sichingayerese machimo ako. that too is just the doctrine of men. Nde ichichinso ndi chiphunzitso cha anthu. It's not God's doctrine. Nde si chiphunzitso cha mulungu. Verse 19, Verse 19. because how we should believe God is manifested. God wants to show us. God wants to teach us. Nde mulungu afuna ationesere, afuna atiphunzise. God will show it to you. Nde mulungu afuna ationese. Verse 20, Verse ya 20. for since the creation of the world, his invisible attributes are clearly seen, being understood by things that are made, even his eternal power and Godhead, so that they are without excuse. Pakuti chilengedwe cha dziko lapansi zaoneka bwino zosaoneka zake ndi mphamvu yake yosatha ndi umulungu wake. Now, some of you, this might be maybe your once and only chance in your lifetime to hear about the clear message of God. Nde mwina inu kena akhoza khala kuyamba ndi kumaliza kuti mumvetsere mwachindunji uthenga wa mulungu. But the Bible is warning us. Koma Bible kutichenjeza. God will clearly show everyone in this world so that people can understand about God's powers. Nde mulungu amene akuzionesera ku dziko lapansi kuti aliyense aone mphamvu ya mulungu. Bible saying that even his eternal power. Nde ndi mphamvu yake ingakhale ndi mphamvu yake God has yamuyaya. God has what kind of power? Nde mulungu ali ndi mphamvu yotani? God has what kind of power? Mulungu ali ndi mphamvu yotani? Eternal power. Mphamvu yosatha. So when God made Adam and Eve, let us make men in our image. God made Adam and Eve to live eternally. Nde paine mulungu ankapanga Adamu ndi Hava anapanga kuti akakhale kwamuyaya. But it's Adam and Eve who lost it away Koma ndi Adamu ndi Hava amene anataya njira by yawo. eating the fruit which was prohibited. Nde anadya chipatso chimene chinali choletsedwa. Is that right? Si choncho. Is that right? Si choncho. Then now God knows that we have sinned. Nde mulungu akudziwa kuti tachimwa. But God is going to show us in our lifetime. It can be that this moment. Nde mulungu afuna ationetsere ingakhale mwina mmene But tilili. God's going to show you that I am a God who has eternal power. Nde afuna ationetsere kuti iye ndi mulungu amene ali ndi mphamvu yosatha. Understand? Mumvesesa. Do you understand, everyone? Mumvesesa aliyense. So anything that God makes, Nde chilichonse chimene mulungu apanga. if you want to say that this is godly, Nde ngati ichi chimufuna muchikambe kuti ichi ndi chopembezacho. you just have to check this. Nde munangoyena mufufuze izi. Does this live forever or does it die? Kodi ichi chimakhala kwamuyaya kapena chimafa? This speaker here, Ichi speaker chili apa. does it live forever or does it die? Chimakhala kwamuyaya kapena chimafanso nacho. Then this is godly or ungodly? Nde ichi nchopembeza kapena nchosapembeza. Our body, Thupi lathu. Bible says we live for maximum of how many years? Nde Bible kamba kuti zaka zikachuluka timakhala zaka zingati? 120 years. 120. Are we godly or ungodly then? Nde ife ndiopembeza kapena osapembeza. We are what? Ndife chani? Godly or ungodly? Opembeza kapena osapembeza. You see, that's how Bible distinguishes godly and
ungodly. nde umumu ndi mmenenso mulungu ausiyanisira. Then let's say you kneel down and pray to God. God, please forgive me. I'll not commit sin. nde wagwada chabwino tsiku limene ambuye mundikhululukire sindidzachitaso tchimo. And you feel like your sin is washed away. nde kena kuno kuzimva ngati How chimo long chinaletsedwa. would this last nde ukudziwa bwanji kuti until you feel like a sinner again? nde iweyo sanachimwenso. 1 hour? ola limodzi, 1 day? tsiku limodzi, 2 days? mwina masiku awiri, 5 minutes? mwina masiku 5. Anyways, if sometime again, if you go return to sinner again, nde ngati ungabwererenso ndi kukhala uchimwanso, no matter how holistic it look like, nde ingakhale zikuoneka kuti ndizoyeretsedwa you motani, have sincerely in tears prayed to God, God, please forgive me, I'll not commit sin. nde kudzipereka kwako ndi kulira kwako kwambiri kuti ambuye mundikhululukire sindidzachitaso tchimo. After some time or some moment or some days later, you return back to sin. ndeno pakangodusa kanthawi kamwina matsiku kena kubwereranso kukhala uchimo. Is this godly or ungodly? kodi ichi ndi chopembeza kapena chosapembeza? Huh? It's what? Loudly, it's what? mukuwe Yes. It's ungodly. ndi chosapembeza. That is not a work of God. iyi si ntchito ya mulungu. Everyone, God who has a power of eternity, mulungu amene ali ndi mphamvu yamuyaya, why would He give salvation through praying for forgiveness if you're going to go back to sin again after a few days? nde mulungu akupasa bwanji njira yoti upemphere chikho cha machimo kenako akudziwa kuti masiku ena obwereranso kukhala uchimo? You see, that is not God's way of salvation. nde iyi si njira ya mulungu, That is ungodly. iyi ni njira yosapembeza. But the problem is you don't feel that this is ungodly. komano vuto ndoti tinadzadzidwa ndi zimene Because zizi. you look at the actions, the outward actions. God, please forgive me, I'll not commit. You feel like holistic when you do this. nde tikamaona tikamamva zimene zizi ambuye mundikhululukire timamva ngati But nzoyeresedwa. result of that prayer, if it cannot wash away our sins once and for all, nde iyi zingati zotsatira zake singatetse tchimo kamodzi mpaka na that kumapeto. prayer too is ungodly. ingakhalenso pemphero ilili ndi chosapembeza. Are you getting what I'm saying? mumvetsetsa zimene ndikukamba? Do you understand? mumvetsetsa. Here, let's go on. nde timalize Verse 21. verse 21. So we need to deeply think. nde tiganize mozama. Verse 20. verse 20. Okay, verse 21. verse 21. Here, Bible, because although they knew God, chifukwa ngakhale anadziwa mulungu, yeah, everybody here knows God, right? ndi aliyense amadziwa mulungu, They did not glorify Him as God, koma sanamchitira ulemu wakumuyenera mulungu, nor were thankful, ndipo sanayamika, but became futile in their thoughts, koma anakhala opanda pake and m'maganizo their awo, foolish hearts were darkened. ndipo unada mtima wawo opulukira. What is the problem? vuto ndi chani? You don't learn the God in the Bible. nde simukuphunzira You chopembeza try chimene chili mwa to Bible. cherish the God in your thoughts. nde mufuna mupange mulungu wa m'maganizo Ah, mwanu. God should be like this. mulungu akwene akhale If I wachoncho. pray for forgiveness, God will like it. nde ndikapempha chikhululuko Who Mulungu said? wanena ndani? Bible said like that? Bible likamba choncho. I will like you if you pray for forgiveness. I will like you. I'll bless you. ndizazikonda ukapempha God, Bible chikhululuko. said like that? Bible likamba choncho. No. ayi. That's what you said to yourself. nde izi zinthu zimene mwangopanga That's m'maganizo what the mwanu. nature of man is telling him. nde ichi chili chibadwa cha munthu If I pray for forgiveness, momentarily you feel like you're relieved from sin. ndeno ukapemphera chikhululuko cha machimo ndi umaona ngati kuti But does it wash away your sins eternally? nde kodi izi zimayeretsa machimo ako amuyaya? Does it? zimatero? Does it? God, please forgive me. I'll not commit sin. ambuye mundikhululukire sindidzachitaso Next machimo. Sunday, how do you pray? ndeno la mulungu lina likamabwera God, please mapemphera forgive me. motani? I'll never ever commit sin again. ambuye mundikhululukire Next sindidzachitaso. Sunday, how do you pray? Then God, I'm please moving forgive on. me one last time. I'll never ever commit sin again. nde sindidzachitaso machimo mundikhululukire. And you think that you're serving God well. ndeno mmaganiza kuti mutumikira mulungu bwino. And yet there's not a single spiritual, eternal power of God in that prayer. ndeno mulibemo mphamvu ya mulungu yosatha mu pemphero ilili. Everyone, don't be fooled. nde musapusitsidwe aliyense. Remember, in you also you have a knowledge of good and evil. nde munena mudzindikire kuti mkati mwanunso muli ndi chiziso But cha zabwino ndi because zoyipa. it looks like it's holy in your eyes, nde zikuoneka ngati ndi zoyera m'maso mwanu. because it looks like when you pray forgiveness, it looks good in your view, nde chifukwa tikapemphera chikhululuko zikuoneka ngati ndi it zabwino does m'maso not mwako. mean that this is God's work of faith. ndeno sizikutanthauza kuti ndi ntchito ya mulungu kapena chikhulupiriro cha mulungu. You understand what I'm saying? mvesa zimene tikukamba. Because the results tells us chifukwa zotsatira zake zikutiuza
Maybe you can pray to make you to feel like you have become righteous. inde zikhoza kungokupangisa umve ngati kuti But wakhala it did olungama not make you to be righteous. koma sizinakupange kuti ukhale olungama Right? Right? sichoncho. How many of you can say, I have prayed for forgiveness and I became free from my sin and I'm sure I can go to heaven with this prayer? Ndi ndani amene anganene kuti ine ndapemphera chikho cha machimo nde How many of you can say like that? kumwamba ndi angati amene akozonena? Anyone? Alipo aliyense? I'm sure there's no one here. Nde ndikukhulupirira palibe Why? aliyense. Chifukwa chani? Because it cannot. Chifukwa sizingatero. Right? So don't look at that image. Nde musangoyang'ana za chithunzi ichichi. Bible says you shall know them Nde Bible How? kuti muzazi by their fruits. ndi zipatso zawo. If that prayer cannot give you everlasting salvation, Nde ngati pemphero silingakupatse chipulumutso chosatha. that is not a way of God for salvation. Nde iyi si njira ya Mulungu ya chipulumutso. But it's so difficult to give this understanding to people. Koma ndizovuta kuwapangisa anthu amvesese And zimenezi. they just continue doing it Ndi anthu amangopitirira ndi kumangopanga. because it makes them feel good. Chifukwa zimapangisa kuti In their amve bwino. eyes, it seems like they're serving God. Nde masomo awo zimaoneka ngati atumikira a Let's Mulungu. go on. Tipitirire. Verse 23. Verse ya 23. Okay, verse 22. Verse 22. Professing to be wise, they became what? Pakunena kuti anali anzeru Fools. anatani. I know how to believe God. People are saying like that. Ndimadziwa amene makhulupirira Mulungu If you anthu ask amatero. how can you be saved? Oh, pray for forgiveness. Nde- Keep the commandments. Nde ukhoza kupulumutsidwa bwanji nena ndikupemphera People chikhulupiriro. profess thinking that they're wise, Nde anthu amene amanena kuti but ndi actually anzeru people have become fools koma kuti anapusa. because that goodness, the praying or keeping commandments, is all in the idea of nature of men. Chifukwa ganizo ilili lungochokera mwa munthu. 23. Verse ya 23. Everyone, what does it say? Let's read all together here. Tonse tiwerenge pamodzi. Ready? Begin. And change the glory of the incorruptible God into an image made like corruptible man. Yeah, up to date. God's image. Fanizo la Mulungu. Let me ask you. Ndikufuna God's ndifunse. image. Chithunzithunzi cha Mulungu. Corruptible is God's image. Nde Mulungu ndionongeka kapena ndosaonongeka. Something that corrupts, is that God's image? Nde chilichonse chimene chikuonongeka ndi chithunzithunzi cha Mulungu. Incorruptible God. Mulungu amene ndosaonongeka. God is what? Mulungu ndotani? Incorruptible. Ndosaonongeka. God is what? Mulungu ndotani? Incorruptible. Ndosaonongeka. Understand? Mumvesesa. For example, does he die? Mwachisanzo amafa. Does he get old like us? Amakalamba kapena ngati ifeyo. Get wrinkles? Mabwera His body makwinya. gets now little by little, like tired. Nde thupi lake mwina limamveka basi kuti Does lutopa. God also die? Mulunguso amafanso. No, he's not like us. He's different from us. Nde sali ngati ifeyo ndi osiyana ndi ifeyo. We call that incorruptible. Nde timazitchula kuti izizi ndi kusaonongeka. He's always same. He's always the same. Nde iyeyo ndiye mweyo. How about us? Nanga ife bwanji? How about us? Nanga ifeyo bwanji? You're getting wrinkles. Mabwera Right? makwinya. Yeah, some people who are old here. Is your joints okay? Nde pala nthawi ena basi Little by makondo little, awo, your joints start to ache. My whole back starts to ache. basi misana imamba kuwawa. It's all signs of getting old. Nde ndi zitsanzo zokhazokha zoti munthu akukalamba. Is that right? Si choncho. Is that right, young lady Si playing with choncho phone? alesi. Listen, this can save your life. Huh? Everyone, we change. Nde tinasintha. In other words, we call humans are what? Anthu amachedwa kuti chani? According to the Bible, spiritually, Bible describes us that we are what? Nde Bible lifotokoza Mose Incorruptible or corruptible? ndife onongeka kapena osaonongeka. We are what? Ndife otani? Corruptible. Onongeka. Understand? Mumvesesa. Do you understand? Mumvesesa. Then now let's take this to our faith. Nde tiye tizitenge izizi We kuchikhulupiriro pray, chathu. God, please forgive me. Nde ndikapemphera ambuye I will not mukhululukire. commit sin. Sinzachitanso tchimo. Is this prayer gonna make you eternally righteous, or are you gonna go back to sin again? Kodi pemphero ili kupangisa kuti ukhale olungama mpaka na kalekale kapena ubwereranso kukhala ochimwa kuja? Huh? After you pray, it's done. You're free from sin, Nde ukapemphera basi wamasuka or you kumachimo still be tied in sin.
kapena umangikabe kuchimo. I'm asking for your experience in your life. You have prayed, right? Nde ndikufunsani mene mwachitira. Does it make you to be perfectly free from sin? Nde zinakupangisani kuti basi mumasuke kuchimo? No. Ayi. Then do you think that this is a way of God? Nde muganiza kuti iyi ndi njira ya Mulungu? Do you think this is way of God? Nde muganiza kuti iyi ndi njira ya Mulungu? Something that is corruptible? China chake chimene ndi chonongeka? This is not how God works. Umu si mmene Mulungu amagwirira ntchito. But you have changed the image of God. Koma munasintha ulemerero wa Mulungu. Your self-righteousness have changed the image of God. Nde chilungamo cha inuyo chinasintha And ulemerero you're wa thinking Mulungu. that it's okay. I pray, God, please forgive me. I'll not commit sin. Next Sunday, I pray again. God, please forgive me. I'll not commit sin again. Next Sunday, you're praying, God, please forgive me. I'll not commit sin. And you're thinking that this is the way of God. Ndeti mangoganiza kuti basi la Mulungu labwera upemphere ambuye mkhululukitse chimwaso linalonso chimodzimodzi linalonso chimodzimodzi ndeti maona ngati ndi njira ya Mulungu. Isn't this not corruptible? Ichi si chonongeka. Right? Si choncho. Right? Si choncho. Did that prayer make you everlasting righteousness? Kodi pemphero lakupangisa kuti ukhale Did that olungama prayer mpaka make you to be nakalekale? eternally free from sin? Lakupangisa kuti umasuke kuchimo mpaka nakalekale? It did not make you to become eternally free from sin. Nde sinapangisa umasuke kuchimo kwamuyaya. Then can you say that this is the way of salvation according to God's eternal power? Nde mukhoza kamba kuti ndi njira ya chipulumutso iyi kuchokera mu mphamvu yosatha ya Mulungu? What I'm saying, Chimene ndikukamba, if you receive true salvation, mukalandira chipulumutso chenicheni choona, God has power to wash away our sins once and for all. nde Mulungu ali ndi mphamvu yoyeretsa machimo athu kamodzi mpaka nakalekale. That is what we call God's power. Nde iyi ndi imene timayitchula kuti mphamvu ya Mulungu. Each day pray for forgiveness is not God's image of salvation. Nde kupemphera tsiku lonse chikho cha machimo It's si ulemerero wa your Mulungu. image of salvation. Ndeno ndi chithunzi Human image. cha chipulumutso cha anthu. Are you getting what I'm saying? Mumvesa zimene ndikukamba? Do you understand? Mumvesesa. Now, the problem is you're asking me, what should I do? Should I pray for forgiveness? Or should I confess my sins? Should I keep? You see, the idea of you asking me, what should I do? Wrong. You cannot do anything. Nde mwina ndifunse kuti nde ndipemphere kapena ndivomereze. Kungofunsa kukhako ndi zolakwisa sungapange kalikonse. Now, if I say the prayer cannot wash your sin, then people ask, then can I keep the commandments? Nde anthu akhoza kufunsa kuti ndengati pempero silingasuke machimo. People would not stop. Nde anthu sayima. People would not stop. Anthu sayima. Why? Chifukwa chani? You think that you can do it. Nde timaganiza kuti ukhoza You think upanga. that you have something good inside you. Nde timaganiza kuti ndi china chake chabwino mkati mwathu. If this does not work, I'll try like this. Nde ngati chisichigwira If this does not, I'll try like that. Nde ngati chisichigwira If that does not work, I'll try like that. Nde ngati chakanika ichi ndiye And saichi. people go on and on and on Anthu amangopitirira with their pitirirabe. own righteousness. Ndi chilungamo cha yoyeni. Everyone, do you know why God gave 10 commandments to us? Nde mmadziwa chifukwa chimene Mulungu anaperekera malamulo 10. Because people would not give up their self-righteousness. Chifukwa anthu samataya chilungamo chawo. Understand? Mumvesesa. Because people would not give up. Chifukwa anthu sakutaya sangataye chilungamo Everyone, chawo. what I'm trying to tell you is that anything you do, Nde chimene fana ndikuze whether it's a chicho prayer, sikupanga. whether you're worshiping God, whether you try to keep the commandments, Kakumpembeza Mulungu kuyesera kusunga malamulo. whether you're trying to help someone, Kakuyesera kuthandiza wina wake. none of this will work to make you to become righteous. Nde palibe chimene chingagwira ntchito kupangisa kukhala olungama. Why? Chifukwa chani? We don't have that power of eternity in us. Ifeyo tilibe mphamvu iyi yosathayi mwa ifeyo. Who has that power? Amene ali mphamvu imene ni ndani? Only God has. Ndi Mulungu yekha amene ali nayo. So you must understand that we cannot do anything in order for us to be saved. Nde tinene tizindikire kuti palibe chimene tingapange kuti ife tipulumutsidwe. Everything that we do is just temporarily. Chilichonse chimene timapanga ndi It chakanthawi can never kochepa. wash away our sins. Sichingasuke machimo athu. Romans chapter 3 verse 20. Aroma chapter 3 verse ya 20. Reason why God gave us law. Chifukwa chimene Mulungu anatipasira malamulo. The Bible says here, let's read all together. Ndi tonse tiye tiwerenge pamodzi. Ready? Tikonzeke. Begin. Tiyambe. Therefore, Chifukwa chake. by the deeds of Kuti the law, pamaso pake. no flesh will be justified in his sight. For by law is what? Kuti uchimo udziwika. Knowledge of sin. Is there anyone who can become righteous by keeping the law? Ndi alipo amene akhoza kukhala olungama chifukwa chosunga malamulo?
Is there anyone among humans who can keep the 10 commandments and become righteous before God? alipo pakati pa anthu amene akhozosunga malamulo khumi ndi ukalowa kumwamba? What does Bible say? Ndi Bible kamba kuti chani? No flesh. Palibe munthu. Means no single human being. Zikutanthauza kuti palibe munthu olomodzi yemwe. I don't know who it was last time I asked, what is the way of salvation? Some people say, keeping the 10 commandments. Go on, try. But you will never become saved. People trying to keep the 10 commandments is ungodly. Why? It's impossible to fulfill righteousness. So we try to keep the 10 commandments. Do you think that is will of God? Is that will of God? Answer me, please. You don't understand what I'm saying? We try to keep the 10 commandments. I should keep the 10 commandments. Is that a right heart before God? Is that a will of God then? Can you achieve it? Would God grant you righteousness when you do so? The Bible is saying, no, from the beginning, no one will become righteous by keeping the 10 commandments. Try to keep the 10 commandments. Is that godly or ungodly? Godly or ungodly? It's what? It's what? Godly or ungodly? Yes, it's not God's ways. It's ungodly. What do you believe? We should try. We have to. We have to try to keep it. As you hoard ungodliness in you, you are thinking that you are worshiping God. God is saying the wrath of God will be upon you. Because you have taken the wrong message. You have taken the wrong path and thinking that this is right. Even though you pray, if you're taking this wrong message and pray, God's anger will be upon you. So you see, we should not just pray. We should not just try to keep the commandments. First of all, we have to learn the Bible correctly and understand what is God's way of believing. But if you don't learn the Bible, just believe anyhow, you end up later on, you pray, you work all your heart to your life to serve God. Later God will say, no, you're cursed. Wrath of God will come upon you. Do you want that? Do you want that? That's why we're asking you that you have to listen and understand the heart of God. And then we need to understand how to worship God properly. Are you getting what I'm saying? Everyone, do you understand? We should not rely upon our man's righteousness that comes from us. Up to here, I'll speak next time. We'll continue. Because of time, we'll conclude here. Let's pray. Father God, thank you for giving us this time to share the word. We pray that Spirit of God give us the understandings. Although people think that they can pray for forgiveness, people can think that we can keep the commandments, but these things cannot lead us to eternal salvation of God. Bible calls this ungodly then. Show us the godly way of how we can be saved. Lord, we pray that we can forsake our self-righteousness. Let the righteousness of God come upon us. May your grace and mercy be upon us all.
chisomo ndi chifundo cha mulungu chikakhale pa ife And all tonse. these things we have prayed in the name of Jesus Christ. Musazidapemphera mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Amen.